Trenerze, zaczniemy od takiego tradycyjnego pytania przed meczem z Olimpią. Jak wygląda sytuacja kadrowa? Kto dochodzi do kadry? Kogo zabraknie? Tak, myślę, że ta sytuacja już będzie troszeczkę lepiej, jako było w tym ostatnim meczu, gdzie nam brakowało na pomocy praktycznie 3 piłkarzy. Nie był tam Marek Sokolowski, który był z powodu kartek pauzował, nie był tam Chmielu, który jest kontuzjowany i Miki Mikolajewski, który był na kadrze. Ta sytuacja teraz troszeczkę lepiej, że Sokera już mamy do gry i Mikiego, który się wrócił z kadry. Brakuje nam tylko Chmiela, który jeszcze na ten mecz kontuzjowany i nie będzie na ten mecz. Kareta ma tam z drugiej drużyny, albo ma tam problémy, ktoré nepovedajú mu, aby mohol hrať v tom meču, i Šimaňský. To sú tí piłkarze, ktorí momentálne, no i dlhodobo, ktorý je tam Baran ešte kontuzjovaný. Takže to sú tí piłkarze, ktorí majú tam troszeczkę problémy alebo kłopoty zdrowotne. Czy oprócz tych zmian, powiedzmy, wymuszonych kontuzjami czy brakiem zawodników, planuje pan jakieś roszady duże w kadrze? Powiem tak, że ja nie jestem trenerem, który lubi nejak zmiany. Nie chcę gadać, jak było w Chorzowie albo jak było tam, ale ja w Chorzowie praktycznie grałem z jedną 11, bo 11 piłkarzy małem tylko w Chorzowie, także musieli grać tylko te 11, a tu narobić dużo zmian, bo kiedy przyjeżdżałem do Podbeskidzia, myślałem, że zmiana pozycji niektórych piłkarzy da nam jakości, a spróbuję zrobić te zmiany, ale nie wszystkie się udali, powiem tak. Dlatego są te zmiany bardzo za dużo albo często w tych meczach. Będą i teraz, bo nie jestem zadowolony z tym, jak graliśmy teraz ostatni mecz, lebo są dwa poziomy. Jeden, który pokazali w meczu z Górnikiem, i teraz, który pokazali teraz na wjeździe. A ten nie był teraz dobry. Ta pierwsza polówka była katastrofalna. Także dostaną tam szansę można inni piłkarze, można na innych pozycjach, ale musimy zrobić zmiany, lebo nie możemy grać tak, jak grali pierwszą polówę teraz na wyjazdu. Definitywnie nie. Właśnie, drużyna zaprezentowała 2 oblicza w meczu z Górnikiem Zabrze i w meczu z MKS-em Kluczbork. Jaki jest pomysł, żeby tę formę ustabilizować, tą jakość gry unormować na jakimś poziomie? Ja bym powiedział tak, że nie grajmy za pięknie, nie grajmy za ładnie, ale wygrajmy. To jest dla nas to najważniejsze teraz, lebo co nam brakuje nam punkty, lebo ti 4 remizy, które sme zrobili, nie dali nam dużo w tej tabeli, a my potrzebujemy zwyżej w tej tabeli. Także ja powiem tak, że grajmy trudnie, grajmy, ja nie wiem jak, ale dajmy w ostatniej minucie bramkę, która nam zaruczy zwycięstwo, a będziemy mieli 3 punkty. Także to jest teraz dla nas to najważniejsze. Nad tym pracowaliśmy w tym tygodniu. Piłkarze gadali na ten temat wczoraj społecznie, my zrobiliśmy też analizy, także myślę, że po tej technicznej stronze jesteśmy przygotowani do tego meczu, ale mecz pokaże, jeśli się nam to udało. Proszę jeszcze powiedzieć, jeżeli spogląda pan na terminarz rundy wiosennej, kalkuluje pan, ile punktów chciałby zdobyć, czy ile punktów będzie potrzebne do osiągnięcia celu? No to ciężko. Ja teraz patrzę tylko na ten następny mecz. I kiedy troszeczkę już na ten ostatni, lebo wiem, że potrzebno jest nam 6 punktów, lebo te punkty, które sme stracili teraz na wyjeźdu, albo przedtem w tych meczach u nas, albo najważniejszy był ten z Górnikiem, że te 3 punkty mamy praktycznie byli na naszej stronie, nie po punkcie na stronie Górniku, a na naszej stronie. Także ja patrzę teraz tylko na ten mecz następny, że ten jest dla nas najważniejszy, a te 3 punkty są bardzo ważne dla nas. Po meczu z Zabrzem dużo mówiło się o błędzie Rafała Leszczyńskiego, ale myślę, że w meczu w Kluczborku był jeden z najlepszych zawodników w naszej drużynie i bardzo, bardzo zespołowi pomógł. Czy widać po nim też, że już zapomniał o tamtej sytuacji w meczu z Zabrzem? Definitywnie był spolu z Dejem naszym najlepszym zawodnikiem tam w Kluczborgu, a ubronił praktycznie pierwszą połowę z tym, że było do zera. Leszcze jest bardzo, bardzo dobry brankar, co pokazał w dużo sytuacjach tam w tych meczach. To jest tak, że kiedy piłkarz albo napastnik nie da bramkę do pustej bramki, dobre, pisze się o tym można pół godziny po meczu, ale kiedy bramka zrobi takiego błędu, tak się o tym gada troszeczkę więcej. Ale ja myślę, że Leszcze jest na toľko silny, na toľko mocny, aby się z tej sytuacji dostal, a ja myślę, że tak zespół, jako aj štáb szkoleniowy mu w tomu pomagal, a myślę, że to już pokazał Kluczborgu, że jest bardzo dobrym brankarzem.
Czy do tych zwycięstw nie brakuje lepszej jakości w ofensywie? Tak, myślę, że tam poprawiliśmy się w defensywie i kiedy te 3 bramki, które sme stracili z Górnikiem, nie gadają o najlepszej tej defensywie, ale myślę, że te mecze, które były przedtím, tam graliśmy dużo do zera, a to jest praca celého zespolu w tej defensywie, że jak powiem tak, że po tym meczu z Pogonią Siedlce gadaliśmy na ten temat, że tak w defensywie nie może grać ten zespół, aby się tak prezentował, jak prezentowaliśmy się z Pogonią Siedlce. Pracowaliśmy na defensywie. Potom v tých następných mečach byla defenzíva lepia. Myslím, že aj s Górnikiem byla lepia. Dobre, dostali sme také branky, aké sme dostali. Ale teraz myślę, że jest czas, abyśmy byli efektywniejsi w ofensywie. A tam stále szukam nejakých tých rozwiązań, czy na treningu, alebo rozwiązania personalne, że tam próbujemy stále coś innego. Raz tam hrá, ja neviem, Podgórsky, potom tam hrá Janota. Próbovali sme Dolného. Ja už neviem, koho by som tam spróboval, aby tá ofenzíva byla lepia, lebo ofenzíva to nie jest tylko hra Robademiana, ktorý tam má bardzo ťažko, ale podania skrzydłowych, że tam na skrzydle próbovali sme tiež. Byl tam tiež ja neviem, Šierpina, byl tam Chmielu, byl tam Tarnowski. Takže tých zmian je tam bardzo dużo a chcem tam to rozwiązanie to najlepiej, aby bylo dla družiny.